Tipaq saudara Beduk. Thank you. Thank you. Eh, Nopi. Ini lagi sekali angkat sama lagi deh.